Si sentís que el mundo no te llena y buscas una salida verdadera, levanta la mirada. Hay esperanza para hoy. Sonido del Altísimo. Amanece y volves a empezar, con preguntas que no podés callar. Tantas cosas prometen felicidad, pero dejan más frío y más soledad. Vas corriendo detrás de algo más y el cansancio no te deja parar. Pero en medio de tanta oscuridad, una voz te dice: todavía hay libertad. No es casualidad que estés escuchando, Dios conoce todo lo que estás pasando. Suelta el peso, déjalo en sus manos. Hay un nuevo camino esperando. Jesús es la luz cuando todo se apaga, la esperanza que al corazón abraza. En la cruz entregó salvación y hoy te ofrece su amor y perdón. Ven a su encuentro, no mires atrás. En su brazo descanso encontrarás. Hay sonrisas que esconden dolor y silencios que piden amor. Cuántas noches tratando de olvidar las heridas que nadie puede sanar. Pero Dios nunca te dejó de mirar, aun cuando pensaste en abandonar. Su gracia te vuelve a levantar y te enseña de nuevo a caminar. No te rindas, todavía hay más. Cada lágrima él la secará. Lo que hoy parece no tener final, en su mano puede transformar. Jesús es la luz cuando todo se apaga, la esperanza que al corazón abraza. En la cruz entregó salvación y hoy te ofrece su amor y perdón. Ven a su encuentro, no mires atrás. En su brazo descanso encontrarás. No importa cuán lejos creas que estás, la cruz sigue siendo una puerta abierta para vos. De la cruz a la vida.